Yɛkpɔ́ntɔ́ Mɛɖégbé TV xɔ́ntɔn, mi kúdó lě hwenu bó kúdó ganxixo e mɛ mǐ ɖe é. Lě e mi ko nɔ nɔ gbejí nú mɛ mɔ gbɔn wɛ kɛ́gɔ́nú ɔ́ é ɔ́, mǐ dó ajǎmacyó tɔn nú mi. Égbé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé nǔ e nyí hwɛndomɛnú mǐtɔn, nǔ e nyí dodónú mǐtɔn, jɔwámɔ mǐtɔn é ɔ́, é kpo ɖo ayǐ ɔ́ jí. É ka kpo ɖo ayǐ ɔ́ jí ɔ́, mǐdɛɛ nɔ hwɛ́n bó nɔ yi ba ényɔ́blótɔ́ xéséxésé e alɔ se kpɛ́n ná nɔ é. Mǐ ɖo mɛɖaxó ɔ́ sín xó se wɛ din é ɔ́, é sɔ́ nyí égbé sɔ nǔɖé ǎ. Mɛɖaxó ɔ́ ka syɛ́n ɖo ama ɖo atínta atín gódó mǐtɔn mɛ, nǔ e nyí hwɛndomɛnú mǐtɔn dodó ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ syɛ́n ɖ'é mɛ titewungbe tɔn. Mǐ ba jǒnɔ mɛɖaxó ɔ́, bɔ mi mɛ nyí yɛkpɔ́ntɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ é, nǎ byɔ́ mi kpódó yɛ̌yi kpó ɖɔ mi ní tɛ́ tó, bó kpɔ́n yɛ ɔ́, bó ka ɖótó xó e ɖɔ gbé wɛ mɛɖaxó ɔ́ ja é. È nɔ ylɔ́ tɔ́ mǐtɔn ɖɔ Baba Hwɛndomabú. Hwɛndo mǐtɔn ɔ́, é jí wɛ mɛɖaxó ɔ́ é nyí baba ɖe. Dɔkunnɔ, mǐ kan xwé byɔ́ mɛ ǎ nɛ́. Xwéyígbe, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Mi fɔ́n ɖagbe. Mi fɔ́n ɖagbe a? Mi ka ná fɔ́n ɖagbe. Axo a ɖe. É ná cɛ nú mi, bɔ mǐ dó gbe nú nǔ e dó jǐ bó dó do, bó dó atín bó dó akan é, bó dó gbe nú nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó ɖo nɔtɛn yětɔn lɛ́ɛ. Nyi wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Baba Hwɛndomabú. Baba Hwɛndomabú ɔ́, mɛ gěgé gěgé ko tunwun i, é sɔ́ nyí égbé sɔ́ sín nǔ ǎ. Ali tɛ́ nu Baba Hwɛndomabú ɔ́ ka ɖe? Ofá mǐtɔn Agǔmaga ɔ́, é wɛ Baba Hwɛndomabú nɔ kan, bó nɔ wa nǔ ɖo gbɛtɔ́ wú, bɔ mɛ ɔ́ gbɛ tɔn nɔ jɛ gbɛ gán jí. Ényí ɖɔ a wá gbɛ mɛ fí, bɔ a zé ká ɔ́, ká nɔ gba, a zun fún atín ɔ́, atín nɔ wɛn, a zun fún kan ɔ́, kan nɔ wɛn jɛ́n wɛ. Hwɛ nɔ ɖó nukɔn yi ɖě ɖo gbɛzán towe mɛ ǎ, hwɛ nɔ zé nǔ ɖě bɔ nǔ ɔ́ nɔ mlɛ́ te alɔ towe nu ǎ, bónú a wá su Baba Hwɛndomabú jɛ́n wɛ ɔ́, un nɔ to xá mɛ, bɔ é nɔ jɛ hǔn gbe lobo nɔ jɛ gan gbe. Baba Hwɛndomabú ɔ́, è nɔ mɔ ɛ ɖo Glo Jisúkpá, ɖo Château Jaune axɔ́sú tɔn ɔ́ sín vɔ̌n mɛ. Fí ɖě station yɔ̌yɔ́ ɖe, fínɛ́ wɛ è nɔ mɔ Baba Hwɛndomabú ɖe. Bɔ alǒkan tɔn nukɔntɔn e jí gbɛ ɔ́ bǐ tunwun i ɖe, bɔ è nǎ wo ɖo fí ɖěbǔ, bɔ è nɔ ɖɔ xó sɛ́ dó Baba Hwɛndomabú, nǔɖé wɛ ɖo mɛ xa wɛ, azě wɛ ɖo tagba dó nú mɛ wɛ, bǒ wɛ ɖo tagba dó nú mɛ wɛ. Éeǒ, è nɔ mɔ vǐ bó nɔ ji ǎ, è nɔ mɔ asú bó nɔ da ǎ. Éeǒ, è ji vǐ ɔ́, è nɔ mɔ bó nɔ hɛn ǎ, è nɔ mɔ xo ɔ́ lɔ vɔ́vɔ́ ǎ. Éeǒ, súnnu wɛ hwɛ nyí bɔ è sɔ́ wǎngbɛ ɔ́ ɖó nukɔn nú we. Éeǒ, hwedéwú, é wɛ nyí nǔ e kpan nukɔn hwɛ bɔ hwɛ mɔ nǔ ɖěbǔ ɔ́, è nǎ alɛ́n ɖěbǔ a nǎ kpé wú gbeɖé ɖo gbɛzán towe mɛ ǎ, jɛ́n nyí bónú a xúxú alǒkan towe 97 93 11 77. Un ɖɔ 97 93 11 77. Énɛ́ ɖo WhatsApp jí. Fí ɖěbǔ a si ɖe, é ján we, bɔ a ɖó temps bó si wá Baba Hwɛndomabú sín agbasá ǎ, sɛ́ nyǐkɔ towe dó, nom et prénom, bó sɛ́ consultation kwɛ́ dó. Yovótomɛ wɛ a ɖe a, éeǒ, mɛwi gbejí fí wɛ a ɖe, fí ɖěbǔ a ɖe bɔ é ján we, sɛ́ nǔ we énɛ́ lɛ́ɛ sɛ́ dó, ná bló consultation bɔ é ná cí un dɔ xwé towe gbe bó fɔ́n wɛ ɖɔhun. É kpo ɖo mɔ̌ jɛ fí égbé, bɔ mǐ ɖo azɔ̌ ɖěbǔ wɛ tɔn ɖo nǔ jí bónú fí e a ɖe a ma si wá ɔ́, Baba Hwɛndomabú ná ɖɔ nǔ lě nú lě wɛ mǐ ná mɔ bó ná wa azɔ̌ lě azɔ̌ lě nú we. Bɔ un bló a nɔ dɔn bó mɔ résultat ɖagbe bó ɖɔ sɛ́ dó Baba Hwɛndomabú. Alǒkan ɔ́, é nyí 97 93 11 77, ɖěvo nyí 60 17 08 01. Alǒkan we énɛ́ lɛ́ɛ jí wɛ mɔ Baba Hwɛndomabú ɖe. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, Baba Hwɛndomabú, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé mɛɖaxó ɔ́ kɛ nu dín. Tɔ́ntɔ́n nɔ gbɔn nukɔn tɔn é ɔ́, fí e jí e un ka bɛ́ xó sín é jɛ nukɔn é nɛ́. É ɖɔ fá. Baba Hwɛndomabú, mǐ nɔ se fá, fá, tɛ́ ka nyí fá ɔ́ tawun? Ofá ɔ́, nǔdóbíba gbɛ ɔ́ tɔn, domɔ nú mɛɖée, gǔdo nukɔn mɛɖésúnɔ ɔ́ tɔn. È ma sɔ́ ali ɖé bó yi bú ali ɔ́ bónú gǔdo lɛ́ kɔ bó wá kpan ta wá jló mɛ ó, é wú wɛ zɔ́n bɔ è nɔ tunwun fá. É ka nyí fá yi tɛ dandan wú wɛ zɔ́n bɔ è nɔ tunwun fá ǎ. È tɛ fá bó hɛn fá xɔ mɛ bó ɖo bele nú fá mɛtɔn bó ɖo adla ɖe wɛ ɔ́, gbɛmɛ nɔ fá nú mɛ sín zǎnzǎn jɛ gbada. Hwi mɛ ɖé ka tíin bɔ énɛ́ ɔ́ ko sin kan towe nu ǎ. Éeǒ, énɛ́ ɔ́ ko jló we ǎ, bónú ɖɔ azǎn jɛ ga jɛ, éeǒ, xwe su ɔ́, a nɔ ɖe kpá jǐkwín. Wǔtu tɛ́ jí un ka nɔ bɔ xwe éyɛ́ nyí xwe asi bɔ vǐ nɔ ganjí bɔ asi nɔ ganjí, bɔ nǔ e wa wɛ un ɖe nǔ ɔ́ ɖó nukɔn yiyi, bɔ nǔɖé ma blá vo nú mì, bónú a yi kpá jǐkwín bó kanbyɔ́ jɛ́n wɛ, fá nɔ dó lǒ tɔn bó nɔ ji han tɔn, bɔ vɔ̌ ɖé wɛ ɖ'é mɛ bónú a sixú bó sa jɛ́n wɛ ɔ́, xwe énɛ́ ná nyí xwe bó xo kpatakpata dó, bónú azɔ̌ e wa wɛ a ɖe, abǐ ajɔ̌ e wa wɛ a ɖe, é ná jɛ gblěgblé jí, abǐ kwɛ́ ná jɛ gbigba dó nú we jí ɔ́, é ná nyí mɔ̌ gbeɖé ǎ, abǐ azɔn búdo ɖé ná ba jǒ nú we, bɔ kwɛ́ kpɛ a ko mɔ é, a nǎ zé bǐ bó jɛ zǐnzán dó azɔn mɛ jí ɔ́, é ná nyí mɔ̌ ǎ. Fá ɔ́, nǔ kpligidi wɛ, nǔ dodonu wɛ nyí, bɔ mɛ e zun fá, bó tunwun ɖɔ è nɔ kan fá bó nɔ sá vɔ̌ é ɔ́, yě ɖó nukɔn yi, yě ɖó ɖuɖéjí ɖo bǒ jí, bó ɖó ɖuɖéjí ɖo azě jí, káká jɛ fí e gbé a zun fá fá, bó nɔ kan fá bó nɔ sá vɔ̌ jɛ́n wɛ. Asi nɛ́ ná da wɛ a ɖe, bɔ a yi kanbyɔ́ ɖɔ éeǒ, nyɔ̌nu éyɛ́ ná da wɛ un ɖe ɔ́, é nyí nyɔ̌nu bɔ é ná nɔ así ce sɔ́ yi gbada. É nyí nyɔ̌nu bɔ nyi kpó é kpó nɔ kpɔ́ sín zǎnzǎn jɛ gbada, bɔ è mɔ vǐ bó ji ɖ'é mɛ bɔ ɖuɖéjí tíin a jí ɔ́, fá nɔ dó gésí. É nɔ dó lǒ tɔn bó nɔ ji han tɔn, bɔ nǔ énɛ́ nyɔ́ è nɔ tunwun. Nǔ e ɖo jijɛ wɛ égbé din bɔ a zě azě ɖé ɔ́, azě ɔ́ ɖe ɔ́ mɛ bǐ tunwun ɖɔ azě ɖo nǔhɛngbé lɛ́ɛ bǐ ka nyí azě ǎ. Do ma ba nú nǔ bó wa nǔ kpo nǔ mɛ zúnzɔn gidigidi, é ɖo nǔ gěgé hɛn gblé wɛ. Su e nyí mɛ ɖésúnɔ tɔn e ma tunwun su bó nyi nú agbaza mɛ ɖésúnɔ tɔn, é ɖo nǔ hɛn gblé dó wǔ nú nɔví mǐtɔn gěgé wɛ. Baba hwɛndo ma bú. Mǐ se ɖɔ mɛ jlé, bɔ nǔ wú zɔ́n mǐ ba jǒnɔ mi tawun é nɛ́. Mǐ se ɖɔ mɛ jlé, ényí ɖɔ mɛ jlé mi jló ná wa nǔ ɖěbǔ mɛ ɖěbǔ ɔ́, akplɛ́ fá ɔ́ jɛ́n mi dɛ nɔ sɔ́ nyi ayǐ. Consultation kan ɔ́ jɛ́n è nɔ kan kpɔ́n hwɛ̌ dandan. A mɔ asú da ǎ, é hwɛ da asú ɔ́ ɖěbǔ a nɔ kpé xwé tɔn gbe bó nɔ nɔ gbeɖé ǎ, abǐ hwɛ nɔ mɔ vǐ bó nɔ ji ǎ, é hwɛ nɔ mɔ asi bó nɔ da ǎ, é wɛ azɔn búdo wɛ è sɔ́ ɖó nukɔn nú hwɛ, bɔ azɔn énɛ́ mɛ jɛ́n kwɛ́ kpɛ a ko mɔ é bǐ ná vɔ dó, bɔ a wá su baba hwɛndo ma bú ɔ́, fá ɔ́ jí jɛ́n mǐ nɔ bɛ́ sín. Baba e, mǐ se xó e ná lɛ́ kanbyɔ́ mi wɛ mǐ ɖe bɔ mǐ dó dó mɔ̌ nú mi tawun bó wá é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé. Nya ɖé wɛ tɛ fá, bó ko é wó sɛn bó tɛ, bɔ é lɛ́ wá cí ɖɔ mɛ jlé é sɛn fá bó lɛ́ wá tɛ kpɔ́n ɖɔhun ǎ, bɔ nǔ ɔ́ lɛ́ wá syɛ́n d'é káká bɔ é wá se nyǐkɔ mitɔn bó wá mi gɔ́n é ɔ́, alɔgbe tɛ́ mi ka huzu ó fínɛ́ bɔ gbɛ tɔn ka jɛ ɖiɖɔɖiɔ jí? Nǔ ɔ́ é nɔ lɛ́ tɛ bó nɔ sɛn bɔ é nɔ lɛ́ wá syɛ́n dó mɛ káká ɖɔ étɛ́ wɛ ka zɔ́n bɔ un ka bló nǔ éyɛ́? Éeǒ, mɛ e yi zun bó tɛ fá kpowun bó ɖɔ è tɛ fá ɔ́, è nɔ vo wɛ bó tɛ fá bó sɔ́ fá tɔn yi dó yǒzo mɛ. É sɔ́ yi dó adɔ̌dɔ́xɔ adɔ̌ mɛ, bó ma sɔ́ tunwun nǔɖé bó ɖo wiwa wɛ ɖo fá ɔ́ wú ǎ ɔ́, é ná nyí fá tɛtɔ́. È tɛ fá ɔ́, è nɔ vo cé ɖɔtɔ́ ɔ́, mɛ énɛ́ ná nyí mɔ̌. Amɔ̌ a tɛ fá towe, bɔ adala e ɖ'é jí é, nǔ e hun nyɔ̌ná li ɖo fá mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ jí é, hwɛ tunwun bó ɖo nǔ énɛ́ bló wɛ xwewú xwewú. Vɔ̌ e sá ɖo fá mɔ̌hunkɔtɔn jí bɔ fá ɔ́ dó fá gbé é, a ɖo fá towe ɔ́ lɛ́ wɛ, bɔ su e nyí su towe ɖo fá énɛ́ ɔ́ jí é, è ɖɔ nú we bɔ a ɖo su mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ nyi wɛ jɛ́n wɛ ɔ́, adingban wɛ. Bǒ ná ɖi wǔtu towe káká bó mǐ ɖo azě wɛ a? Ɖó fá ɔ́, é gló bǒ, bó gló azě, bó gló kpe, súkpá, nǔ e è hɛn ná da dó bɔ nǔ e ma nyí towe ǎ jɛ jijɛ mɛ jí, axɔ́ e ma nyí towe ǎ ná jɛ tabla nú we jí ɔ́, a zun fá fá bó ɖo fá kán bó ɖo vɔ̌ sa wɛ. Éeǒ, fá énɛ́ wɛ jló we, éeǒ, fá nyǐkɔ tɔn se wɛ a ɖe bɔ a yi zun bó yi tɛ fá, bɔ du kpɔlí towe hwɛ mɔ é ɔ́, nǔ wa ɖo wǔ é ɖe wú é, ényí ɖɔ a sixú tɛ ɖo fí ɖěvo. Abǐ é jló we bɔ a sɛkpɔ́ baba hwɛndo ma gbɔ mǐ a ɖó alɔ jí bó bló nú we jɛ́n wɛ, bɔ è bló bó fɔ Yɛsu ɔ́ nú we ǎ, mɔ̌ ɖɔ 100 gbɔn vo nú 80. Mi se mɔ̌ dandan. O gbidigbidi. Baba hwɛndo ma bú. Mǐ mɔ ɖɔ mɛ jlé, mǐ ná yi hwɛndo kpáxwé ló. Baba hwɛndo ma bú wɛ mi. Céɖécéɖé. Nǔ e nyí hwɛndo mǐtɔn, bɔ káflan, égbé e hɔn égbé din é ɔ́, vǐ ɖokpó, tɔ́ ɖokpó, bɔ nǔ ma sín nǔɖé wú ɔ́, asú kpó asi kpó ɔ́, zǐngídi ɔ́ bɔ gidigidi gbɔn asi jɛ́n nɔ gbɛ. Étɛ́ kɔn nɔ zɔ́n mɔ̌, baba hwɛndo ma bú? Mǐ ko ɖɔ kléwún ɖé tɔn ɖo fínɛ́ din. Nǔ e nɔ zɔ́n mɔ̌ é wɛ nyí ɖɔ mɛ jí do wɛ è nɔ ba nǔ énɛ́ ɔ́ do tɔn sín kɔ a? A nǎ da nyɔ̌nu bɔ nyɔ̌nu ɔ́ kpó hwi kpó ná nɔ kpɔ́ sín zǎnzǎn jɛ gbada ɔ́, hwenu a xwe nyɔ̌nu ɔ́ gbe mɛ é, hwenu a mɔ nyɔ̌nu ɔ́ bó ɖɔ xó n'i bɔ é yí gbe nú we wɛ è nɔ ba do ná, bó nɔ kanbyɔ́ ɖɔ nyɔ̌nu e ka nyí asi ce bɔ nyi kpó é kpó nɔ kpɔ́ sín zǎnzǎn jɛ gbada. Fá nɔ dó lǒ bó nɔ ji han tɔn ɖo fínɛ́ bɔ è nɔ tunwun ɖɔ éeǒ, nǔ éyɛ́ nǔ ɖagbe wɛ. Éeǒ, nǔ éyɛ́ un bló nǔɖé nǔɖé wɛ ná ján mì ɖo nǔ énɛ́ mɛ ɔ́, è nɔ wa nǔ ɖo ali tɔn nu. É nyí nyɔ̌nu kɛ́ɖɛ́ ǎ, a jǎ hun boutique mɔ̌ din, kabǐ a jǎ hun atelier towe mɔ̌ din. Abǐ azɔ̌ ɖé wɛ a kplɔ́n azɔ̌ ɔ́, bó tunwun ganjí bɔ a hun azɔ̌xwé ɔ́, è nɔ kan kpɔ́n. Abǐ ajɔ̌ ɖé ná wa a ɖe bɔ a sɔ́ ajɔ̌ ká nǔɖé nɔ yi ǎ, è nɔ kan kpɔ́n ɖɔ du tɛ́ jí un ka nɔ bɔ nǔ éyɛ́ ná wa un ɖe ɔ́, nǔ ɔ́ ɖó nukɔn yiyi jí. É nɔ dó lǒ bó nɔ ji han. Fí énɛ́ e ná yi jɛ wɛ a ɖe ɔ́, nǔɖé wɛ ná ján we ɖo fínɛ́ ɔ́, nǔ ɔ́ ná kpo ɖo nukɔn bɔ fá ná ko dó gésí. Bɔ a sɔ́ nǔ énɛ́ tɔn bó gbo kangli tɔn ɔ́, a yi jɛ fínɛ́, agbo sí hla ɖo vo ɔ́, hla nyi mɛxó ɔ́, é sɔ́ ná vɛ́ wú ǎ. A ɖó mɔ jɛ mɛ a? Donc a se nǔ énɛ́ bó ko wa nǔɖé wú ɔ́, adingban wɛ. Nǔɖé ná yi ján we ɖo fínɛ́ káká bɔ kwɛ́ wɛ a mɔ bɔ kwɛ́ ɔ́ ná gbadó, abǐ fínɛ́ wɛ a jɛ bɔ azɔn bú dó ná wá, bɔ kwɛ́ kpɛ e a mɔ é bǐ ná gbadó, bɔ ajɔ̌ ɔ́ lɔ ná lɛ́ sú bɔ le ná sú ɔ́, é ná nyí mɔ̌ gbeɖé ǎ. Ényí nǔ ɖo mɔ̌ cí nú mɛɖé wɛ, bɔ mɛ ɔ́ ko fɛ fɛ fó, mɛ ɔ́ ko kpa yi vo, bó ba do nú éɖée ǎ. É ba do ná asú ɔ́ cóbó da, é ba do ná asi ɔ́ cóbó da. Azɔ̌ e wa wɛ é ɖe égbé ɔ́, é ba do nú azɔ̌ ɔ́ cóbó jɛ wú ǎ. Bónú kpatakpata wá gbɛ́ dó, akwɛ́ wá ɖo gbigba dó wɛ. É wɛ azɔn bú dó wá jínjɔ́n ayǐ. É wɛ è ji vǐ ɔ́ è nɔ mɔ hɛn ǎ. Éeǒ, nǔ lɛ́ɛ bǐ wá gló gǔdo gló bɔ nukɔn gló. Bɔ è wá cí mɛ e ma sɔ́ tunwun nǔ ɖěbǔ ɖo gbɛ éyɛ́ mɛ fí ǎ ɖɔhun ɔ́, é xúxú alǒkan 97 ɔ́, 93 11 77. Un ɖɔ énɛ́ ɖo WhatsApp jí. Un ɖɔ 97 93 11 77. Ɖěvo nyí 60 17 08 01. Un ɖɔ 60 17 08 01. Alǒkan we énɛ́ lɛ́ɛ jí yɛ gbɔn, bó ɖó ɖuɖéjí ɖo bǒ yětɔn, azě yětɔn, kpe yětɔn jí. Hwɛ ka tunwun nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ba tunwun fá mǐtɔn énɛ́, bó nɔ́ kan fá bó nɔ́ sá vɔ̌, bɔ azě ɔ́ jɛ́n nyí nǔ bó ná dó gɛdɛ we glógló jɛ́n nyí ɔ́, adingban wɛ. Má nyí mɔ̌ ǎ. Éeǒ, hɔn e sú lě ɔ́, é nɔ gbɔn vo nú hɔn e ɖo nuvo é, ɖó hɔn e ɖo nuvo é ɔ́, é sɔ́ nɔ fó ǎ. Éeǒ. A ka sú hɔn dó hwiɖée, a glɔ́n hwiɖée, a protéger hwiɖée jɛ́n wɛ ɔ́, adingban wɛ. Donc protection générale ɔ́, é ɖe bɔ azě ɔ́ jɛ́n ná dó winnyá we, azě ɔ́ jɛ́n ná vɔ́ we, é jɛ́n ná kpo kún nú we bó nɔ wá sú baba hwɛndo ma bú ɔ́, mǐ nɔ conseil sín nú mɔ̌kɔtɔn jí, bɔ è nɔ húzú gbɛtɔ́ tɛ́ngbéjú. Má nyí mɔ̌ ǎ. Bɔ azɔ̌ baba hwɛndo ma bú tɔn nɔ ɖɔ nú toví tosi e tunwun mì bó nɔ ba ná wa nǔ ɖo gɔ̌n ce bǐ ɖɔ: A jlǒ ná bló cɛ ɔ́, kpɔ́n nú temps ɖé un wa azɔ̌ cɛ ɔ́ bǐ nú we hǔn, kpɔ́n nú wo mú e dǒ sɔ mɛ bó kpɔ́n ɖɔ changement ka ɖe a jí. È nɔ ɖo azɔ̌ wa din bɔ éeǒ, un kan fá ɖo fí égbé din ná lɛ́ kan dě sɛ nyí mɔ̌ ǎ. Kpɔ́n ɖɔ mɛ e ka tunwun nǔ nǔgbó a jí. Bɔ un bló bónú ɖɔ azě ɔ́ jɛ́n wɛ dó bónú nyɛ wa nǔ cɛ nyɛ ná wa é ɔ́, un bló bǐ nú we ɔ́, mɛ ɔ́ ná kɛ nu. Azětɔ́ e ɖo nǔ wa xá we ɖésú ná kɛ nu má ɖɔ émí wɛ. Un se ɖɔ mɛ jɛ mi ta mitɔn sɔ́ nyi jí ɔ́, é kpo ɖo fí e è sɔ́ sín égbé, é kpo ɖo fínɛ́. É kpo ɖo tɛn tɔn mɛ ká tɔn. Mɛ ɔ́ ɖésú ná ɖɔ má ɖɔ émí wɛ ɖo nǔ wa dó mɛ lě wɛ, bɔ hwe énɛ́ nu wɛ problème e créé nú ɔ́ bǐ ná lɛ́ kɔ bo jɛ mɛ mɔ̌kɔtɔn gúdo. Baba hwɛndo ma bú, mǐ mɔ we égbé din ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ mɛ jí lé mi aklú nǔ kpɛɖé ɖó mi wú, mi nɔ nyɔ́ mɔ gbɔn mɔ̌ ǎ. Mǐ mɔ ɖɔ mɛ jí lé nyɔ̌nu ɔ́ nɛ́ un da nɛ́, bɔ é ka ɖo xɔ ɔ́ mɛ nú mì din é ɔ́, sín xwe we ɖíe, bɔ lǎ blɛ́ kpɔ́n ǎ. É mɔ xo ɔ́ kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ǎ. Nǔɖé nɔ ján ali dó fínɛ́ mɔ̌ ǎ, azě ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ a kabǐ étɛ́ kɔn lɛ́ zɔ́n mɔ̌? É su baba hwɛndo ma bú bónú é ná ji vǐ ɖo gbɛ tɔn mɛ ɔ́, ná ɖɔ n'i ɖɔ a nǎ ji vǐ. É ma ka ná ji ǎ, é ɖó ɖɔ mǐ ɖɔ, bɔ è mɔ ɖ'é jí a ɖe ɖ'é mɛ ǎ. Ényí un ɖɔ nú we ɖɔ mɛ e ná ji vǐ, nú cɛ e ná bló un ɖe ɔ́, é ná ji vǐ ɔ́, é ná mɔ xo bó ji vǐ jɛ́n wɛ. Amɔ̌ un ɖɔ nú we ɖɔ nyɔ̌nu gbɔ, nyɛ ɖó moyen ɖě d'é wú ǎ ɔ́, é ná dó wezun, mǐ nɔ xo ɖɛ ɖɔ nǔ ma nyɔ́ nú mɛ ó ǎ. Ná kán wezun. Amɔ̌ nǔ e wá gɔ̌n ce din é bǐ é nɔ gbɔ, é nɔ gbɔ éeǒ. Consultation mɛ wɛ nyɛ nɔ tunwun ɖɔ azɔn éyɛ́ ɔ́ ná gbɔ ɖe. Fá ɔ́. Fá mɛ wɛ. Fá ɔ́ kɔn dó lǒ. É wɛ nɔ dó lǒ mɔ dó gesi nǔ e ɖo mɛ wa fí e nǔ ɔ́ gosín é, mɛ e ɖo nǔ ɔ́ kɔn é. Bɔ nyɛ ná ɖɔ nú we ɖɔ nǔ éyɛ́ nyɛ ná kpé bó ná bló nú we. Bɔ un ka bló jɛ́n wɛ amɔ̌ ɖɔ éyɛ́ mɛ éyɛ́ tunwun nǔ tɔn nǔgbó. É wɛ zɔ́n bɔ. É kɔn sín mɛ ɖésúnɔ wú a baba? O gbidigbidi, é nɔ sín su ma nyi wú. Su e nyí mɛ ɖésúnɔ tɔn é, afɔ e ma ná ɖe ǎ é ɖo ɖiɖe wɛ wú. É nɔ sín azɔn ɖo lanmɛ wú bɔ è nɔ ba vǐ kpo. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nǔ yɔ̌yɔ́ wɛ nyí. Ényí azě ɔ́ tɔn jɛ́n nyí, bǒ ɔ́ tɔn jɛ́n nyí, éeǒ, gǒdó towe wɛ sɔ́ bó dó wa nǔ ná bó ɖɔ lé hwi kún mɔ xo bó ji vǐ ɔ́ jɛ́n nyí ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ nǔ yɔ̌yɔ́ wɛ. Fá dó gesi bó ɖɔ. Nǔ yɔ̌yɔ́ wɛ nǔ énɛ́ nyí bɔ mǐ nɔ kɛn sín mɛ bɔ mɛ ɔ́ ná ji káká bó ji hǒxo. Amɔ̌ é gló bǐ bɔ é ná mɔ ɖěbǔ bó ná ji ǎ jɛ́n wɛ, bó ka ná sɔ́ kwɛ́ tɔn ma fúfú gbɔn nǔ ɖokpó énɛ́ mɛ tɛgbɛ jɛ́n nyí bónú a wá ɔ́ ná ɖɔ nú we ɖɔ éeǒ. Baba, mǐ nɔ se ɖɔ mɛ jí lé fá ɔ́ é nɔ dó lǒ ɖé din, bó ka ɖɔ mɛ jí lé kánflán hwenu e éyɛ́ ɖo nyɔ̌nu ɔ́ ɖo azɔ̌ ɖé ba mɔ̌ vlafo é ɔ́, é tunwun ǎ bó ko mɔ ɖokpó fínɛ́ bɔ é ɖɔ gbeɖé kpɔ́n tɛnmɛ ba mì ɖe ɔ́, mì kún ko mɔ tɛnmɛ ó, bó sɔ́ énɛ́ nyi gbě, bɔ fá ka dó gesi ɖɔ mɛ jí lé tɔxɔ́sú wɛ. Nɛ̌ mǐ gɔn gbéjé énɛ́ ɔ́ gbɔn, baba? É nɔ wa nǔɖé wú, bó nɔ byɔ́ sɔ́kɛ́ nú mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. Bɔ vǐ ɔ́, è nɔ renouveler tɔn, è nɔ ba tɛnmɛ nú vǐ mɔ̌hunkɔtɔn. Mǐ nɔ vɛvɛ. Baba jí wɛ mi jɛ ɖe. Gbidigbidi. Nǔ énɛ́ ɔ́, mǐ nɔ. Vodún hun kplékplé lɛ́ɛ, é sín azɔ̌ wɛ baba nɔ wa. Mǐ nɔ vɛvɛ nú mɛsɛn mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bɔ mɛ ɔ́ ná mɔ vǐ bó ji, bó ka ná dó vɛ̌ nú vǐ énɛ́ e ko ji jɛ nukɔn é ǎ. Hǔn é nɔ ɖó su. Ényí ɖɔ a fɔ́n ba nɔ se tɔxɔ́sú, dan, vodún tɛnmɛ tɛnmɛ xó, ba ka bló káká é nɔ jɛ nu ǎ. Wǎ su baba hwɛndo ma bú ba kpɔ́n ɖɔ éeǒ, yɛ tɔn ka kpɔ́n te nǔgbó a jí. Ló mǐ mɔ ɖɔ mɛ vodún lɛ́ɛ sín côté ɖo fínɛ́ wɛ ka lɛ́ ɖe bó ɖe ɖó alɔ gěgé jí. É ɖe bɔ hla nɔ sɔ́ gbɔ bó nɔ dó, bɔ vodún ɖě wɛ ǎ, bɔ azě mǐtɔn nɛ́ wɛ ná sí nǔ towe hɛn gblé te. Bɔ a gbɔn fí ɖé, bó sɔ́ alɔ tɔn dó gba fínɛ́. Bɔ a gbɔn fí ɖé bɔ a se vodún xó, a gbɔn fí ɖé bɔ a se vodún xó. É cí mɔ̌ bó nɔ wá baba hwɛndo ma bú gɔ́n. Abǐ a sɛ́ nyǐkɔ towe dó bó sɛ́ consultation kwɛ́ ɔ́ dó nyɛ bónú bló consultation, ná ɖɔ nú we ɖɔ éeǒ, vodún ɖě wɛ ɖo nǔ ɖɔ nú we wɛ ǎ, azě wɛ. Fa wa kɔn dó gésí nú midɛɛ lɛ́ɛ. Vodún ɖě wɛ, azě wɛ. Éeǒ, bǒ wɛ è zé bó ɖo ɖuɖo nú we bó ná hɛn towe bǐ gblé. Bɔ nǔ lě nǔ lě wɛ baba hwɛndo ma bú ka mɔ, bó ná wa azɔ̌ nú we bɔ a cí gbɛtɔ́ ganjí, bɔ nǔ e ba a ɖe a mɔ, vǐ e ba a ɖe a mɔ bó ji, asú e ba a ɖe ba mɔ mɔ ɖě bó nɔ da bó nɔ xwé tɔn gbe a mɔ bó da, nyɔ̌nu e hwɛ mɔ mɔ ɖě bó nɔ da bɔ a jɛ ɖěbǔ gúdo ɔ́ glǒ jɛ́n nɔ gló ɔ́, a nǎ kpé wú bó da. Énɛ́. Baba e. Oui. Mǐ mɔ ɖɔ mɛ jlé, wǎngbɛ ɔ́, étɛ́ lɛ́ɛ kɔn hɛn gblé ɖo mɛ wú tawun tɔn? Wǎngbɛ ɖo gbɛzán towe mɛ ɔ́, a sí mɔ kwɛ́ ǎ. Ɖokpó ɖé. A ka sí mɔ vǐ lɔ bónú é ɖi bé, a ka sí mɔ nyɔ̌nu bó da, ɖó nyɔ̌nu a mɔ bó da hwɛ. Cóbó a lɛ̌ nyí nyɔ̌nu, a sí mɔ asú bó da. Mɛ ɔ́ yi xá we égbé ɔ́. É ná jó we dó sɔ. Mɔ̌ wɛ nyí ɖó é ko mɔ do nú we. É ná jó we dó sɔ, é yi xá we égbé ɔ́, sɔ é ná jó we dó. Mɔ̌ wɛ ɖe nú súnnu lɔ. Mɔ̌ wɛ ɖe ɖo azɔ̌ e mɛ a ɖe bɔ wǎngbɛ ɖo gbla towe mɛ, wǎngbɛ ɖo sɛ́ towe mɛ. É ɖó wǎngbɛ ɔ́ nú we, bǒ mɛ wɛ ɖó gbɔn, azě mɛ wɛ ɖó gbɔn, bónú ɖɔ wǎngbɛ ɔ́ jɛ́n é ɖó nú we bónú é ma lɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó lɛ́ we, bó lɛ́ we ǎ ɔ́, a nǎ zé nǔɖé bónú nǔ ɔ́ ná nyɔ́ wa ɖo alɔ towe nu lě ɔ́, é ná vɛ́ wǔ. Baba. Oui. È nǎ lɛ, ama mǐtɔn jɛ́n è nǎ sɔ́ bó dó lɛ mɛ ɔ́ ná, ló é ɖíe kɔn mǐ ɖe fí ní. Mǐ nɔ lɛ ɖo ama ɔ́ jí cóbó nɔ lɛ́ vɔ́ lɛ ɖo gbigbɔ mɛ. Ényí ɖɔ gbigbɔ mɛ sín nǔɖé wɛ è sɔ́ bó dó ɖo nǔ wa dó wútu towe ɔ́, gbigbɔ mɛ sín nǔ ɔ́ jɛ́n mǐdɛɛ lɔ nɔ sɔ́ mɔ dó renouveler gbɛtɔ́ mɔ̌kɔtɔn. Ɖó azě e nɔ hɛn nǔ gblé gbé ɔ́, ényí ɖɔ avion wɛ nɔ dó ǎ, é ka nyí mɔ̌to wɛ nɔ dó ǎ. Azě ɔ́ hɛn nɔ dó wǎngbɛ gbɛzán mɛtɔn mɛ. Gbidigbidi bɔ a nǎ jɛ fí ɖé bɔ gbɛtɔ́ ná yí xó towe bó se ǎ. A ka wa nǔ ɖě bɔ é ná nyɔ́ gbɛtɔ́ nukún mɛ gbeɖé, asú xwé wɛ a ɖe bónú ɖɔ wǎngbɛ e ɖɔ è ɖe ɔ́, è sɔ́ dó hwi kpó asú towe kpó tɛ́ntin ɔ́, hǎnyi hǎnyi ɔ́ jɛ́n ɖe ká bɔ séparation ná wá, mi ná gbɛ́ miɖée. Yě ɖó yɛ mitɔn kpɔ́n, mi lɛ́ ná alǒkan mitɔn ɖokpó. Alǒkan nɔ nyí 97 93 11 77, un ɖɔ énɛ́ ɖo WhatsApp jí, 97 93 11 77. To ɖěbǔ mɛ a ɖe, fí ɖěbǔ a ɖe, é ján we bɔ a si wá baba hwɛndo ma bú gɔ́n ǎ ɔ́, xúxú alǒkan énɛ́, bó sɛ́ nyǐkɔ towe dó, bó sɛ́ consultation kwɛ́ dó, ná bló bɔ é ná cí ɖɔ xwé towe gbe wɛ un dɔn bó fɔ́n ɖɔhun. É jló we bɔ a nǎ mɔ mɛ e un ɖɔ é ɖe ɖésú ɔ́, wǎ glǒ Jisúkpá ɖo Château Jaune axɔ́sú tɔn ɔ́ sín vɔ̌n mɛ. Alǒkan wegɔ́ ɔ́ nɔ nyí 60 17 08 01. Un ɖɔ 60 17 08 01. Alǒkan we énɛ́ lɛ́ɛ jí wɛ gbɔn, bó ɖó ɖuɖéjí. Azɔ̌ e wa è ɖe bɔ azɔ̌ ɔ́ ma ɖo nukɔn yi ǎ é. A nyí nya bǔnɔ ɖé bɔ to ɔ́ bǐ ko tunwun we dó ɖagbeli jí, bɔ égbé din ɔ́ hwɛ ka nyí nǔ yɔkpɔ́vú ɖɔhun. A wá hwe bó cí títí gwetí ɖɔhun ɔ́, wǎ su baba hwɛndo ma bú. Bɔ un nɔ ɖɔ nú mɛɖé mɛɖé e nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo gbigbo wɛ, bó kɔn lɛ́ ɖɔ nú mɛ e ko ɖo jǐ é ɖɔ é ma lɔn bó jɛ ayǐ ó. Ɖó a ɖo jǐ dɔn, a ɖó kpinkpɛn ɖé, a ɖo azɔ̌ ɖé mɛ bɔ azɔ̌ ɖo nukɔn yi ɔ́, hwi ɖésú wɛ ná xo kan ɖo azɔ̌ ɔ́ ní ma gblé dó émí ó. A ɖo kan énɛ́ xo wɛ bónú azɔ̌ ɔ́ ma gblé ǎ. A ko ɖo jǐ aga dɔn. Aga dɔn. A lɔn bó jɛ ayǐ ɔ́, kɔ lɛ́ bó yi jǐ dɔn ɖěvo nɔ vɛ́ wǔ. Hǔn ényí ɖɔ nǔ jɛ́n nɔ jɛ mɛ gbo jí, cóbɔ azě jɛ́n nɔ tɔ́n ahwan mɛ, ɖó azě e nɔ wa nǔ dó mɛ ɔ́, ényí hwenu azě jɛ yo towe nu égbé ɔ́, é jɛ́n a jɛ problème ɖó jí a? É nɔ lɛ́ dó bó nɔ kpan nú wɛ. Bɔ hwenu e wá sú bɔ we bɔ hwɛ jɛ wezun dó jí, é nɔ lín. Baba hwɛndo ma bú e. Òwe. Xó énɛ́ a ɖɔ din bɔ un jɔ anyi xó ɖé sɛ́ dó we. Nya ɖé wɛ bɔ nǔ ɖěbǔ ɖo wu wɛ wɛ ǎ. É ɖo ganjí bó ka mlɔ́ ayǐ bó ka ja fúnfún gbé kpowun we ɔ́, afɔ kpódó alɔ kpó bǐ xwí kplé kplí bɔbɔ. É ko blá nǔ énɛ́, bɔ é ko lín, bɔ kan ɔ́ ko ɖu fí e è blɛ́ dó é bó ko gbo. É wú wɛ zɔ́n. É ka nyí kan ɔ́ mɛ wɛ é kpo ɖe bónú wǔvɛ́ se wɛ é ɖe bónú agbaza cí mɔ̌ kpowun ɔ́, è nǎ tún kan mɔ̌hunkɔtɔn n'i bɔ é ná mɔ kpɔ́n gbɔ. É nɔ cí mɔ̌ bɔ è nɔ gbɔn fí bǐ, è nɔ gbɔn dotóxwé, è nɔ dó nyɛ́ bǐ káká bɔ é nɔ gló. Hǔn mɛ e cɛ kplí bɔ mɔ̌ din bɔ azě wɛ cɛ kplí bɔ. Azě nɔ cɛ kplí bɔ mɛ sí gbidigbidi. Atín mǐtɔn e yǎ nɔ ɖe bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ bló. Bɔ adasa abǐ atafɔ mɛ wá abǐ problème mɛ jɛ́n nɛ́. Bɔ é ɖe nǎ mɔ tɛn o ya ma yi tɛnmɛ hwɛ ɖe. Gbidigbidi. Hǔn ayǐ hɔn tɛgbɛ ní fɔ́n bó ɖo. È ní fɔ́n bó ɖo nǔ wa ɖo mɛɖé wú wɛ, è ní ɖo recherche bló wɛ, è ní ɖo protection bló nú mɛɖé wɛ jɛ́n nyí ɔ́, nǔɖé nyí bǒ abǐ azě bó ná hɛn mɛ nu gblé ǎ. Nǔ ma tɛ́ lɛ́ nɔ mɔ̌ nú mɛ ǎ ɔ́, mɛ ɖésúnɔ wú wɛ nɔ sín. Donc é cí mɔ̌ ɔ́, dutɛ́ jí un ka fɔ́n dó xwe éyɛ́ mɛ un ɖe, bɔ xwe éyɛ́ azɔ̌ ce ɖo nukɔn yi, vǐ kpó asi kpó nɔ ɖagbe jí ɔ́, ajɔ̌ ce ɖo nukɔn yi, bó ma gba dó, akwɛ́ ma gba dó nú mì, è kan ɔ́ è nɔ sa. Bó nɔ sin mɔ̌ ɖɔ éeǒ, nǔ ɖo nǔ nyɛ. Hwi mɛ ka kinkan bó sísá bɔ nǔɖé ma ɖo gbigbo we wɛ ǎ ɔ́, gěgé yětɔn è nɔ yá wǔ ɖi nǔ ǎ. É su hwenu problème ɔ́ wá é. É zɔ́n è nɔ mɔ ɖɔ é su hwenu e nǔ ɔ́ hɛn kɔ yětɔn é ɔ́. Énɛ́ wɛ è nɔ mɔ ɖɔ ah, hǔn nǔ tíin, hǔn nǔ tíin tɛgbɛ. Bɔ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ, asúxwé wɛ a ɖe, eo súnnu wɛ a nyí bó ɖo azɔ̌ ɖé mɛ ɔ́, a nǎ cí te dó hwiɖée wú hweví hwenu. Nǔ e wa a ɖe bɔ nǔ ma ɖo nukɔn yi wɛ ǎ, ba dó nǔ e ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn zɔ́n wɛ é. Sɛkpɔ́ baba hwɛndo ma bú. Xúxú alǒkan 97 93 11 77. Un ɖɔ énɛ́ ɖo WhatsApp jí. Ɖěvo nyí 60 17 08 01. Un ɖɔ 60 17 08 01. Alǒkan we énɛ́ lɛ́ɛ jí wɛ gbɔn. Bɔ mɛ ɖaxó ɔ́ dó ɖɔ dó ɖó Kútɔ́nu. Jisúkpá ɖo Château Jaune axɔ́sú tɔn sín vɔ̌n mɛ. Eyo. É nyí Azěnɛ jɛ́n wɛ, bɔ è nɔ ɖɔ eo tɔ́ towe wɛ, nɔ towe wɛ, baba hwɛndo ma bú nɔ kan nǔ mɔ ɖɔ atɔ́ towe wɛ nǔ xa wɛ, nɔ towe wɛ nǔ xa wɛ, baba hwɛndo ma bú nɔ ɖɔ mɔ̌ ɖě ǎ. Ée nyɛ kan nǔ ɔ́ bɔ mɔ ɖɔ azě wɛ ná ɖó azě ɔ́ bó dó gesi nú we. Ani wú mɔ kɔn ɖɔ mɔ̌ ǎ? Hla nɔ wá sɔ́ gbɔ wǔ bó nɔ dó. Bɔ mɛ ɔ́ ná mɔ dó nú ɖěbǔ ǎ, é ná ɖo azě ɖěbǔ ǎ. Nɔ towe ná mɔ dó nú ɖě ǎ. É ná mɔ dó ná ǎ, bɔ vǐ ɔ́ ka kú dlɔ̌ ɔ́, nyǐkɔ tɔn jɛ́n ná nɔ ké. Bɔ é mɔ wɛ é ka ɖe mɔ̌ nǔgbó. Ɔ́, mɛ ɖěvo wɛ ka zé agbaza tɔn bó dó nǔ dó wá. È nɔ lɛ́ sɔ́ agbaza. Ó gbidigbidi, a ka wá baba hwɛndo ma bú gɔ́n ná ɖɔ nú we ɖɔ lě wɛ nyí gbɔn bó nyí gbɔn lě. Bɔ un ka bló nǔ ce ɔ́, mɛ e ɖo nǔ wa wɛ ɖésú ná kɛ nu tɔn bó ɖɔ. Énɛ́ nɔ kpácá toví tosi gěgé. Énɛ́ nɔ dó xɛsi yě tawun. É kpo ɖo mɔ̌ jɛ fí e mǐ ɖe égbé. Ényí ɖɔ nyi jɛ́n ná ɖɔ lě dán, mɛ ɔ́ ɖésú wɛ ná ɖɔ bɔ toví tosi bǐ ná se ɖɔ mɛ lě wɛ ɖo nǔ wa dó mɛ wɛ nǔgbó. Lě nɔ nyí gbɛn nɛ́. Donc hwi mɛ e ɖo wǔvɛ́ ɖé mɛ, a mɔ vǐ ji, a mɔ asú bó da ǎ, é wa azɔ̌ ɖo nukɔn yi wɛ ǎ, a mɔ kwɛ́, kwɛ́ nɔ gba dó. Wǎn gbɛ́ ɔ́ wɛ kpa azinkpo, é ɖo hwe d'é wú wɛ ɖó nú we. Bɔ a ba ɖɔ mì ná tín baba hwɛndo ma bú tɔn kpɔ́n, a ɖó fí ɖé bó ko nɔ yi ɖ'ayǐ ɔ́ ɖó bí te. A ɖó nǔɖé bó nɔ zán ɖ'ayǐ ɔ́ ɖó bí te. Bó xúxú alǒkan towe 97 93 11 77, un ɖɔ 97 93 11 77, énɛ́ ɖo WhatsApp jí. Ɖěvo nyí 60 17 08 01. Bá kpɔ́n ɖɔ ɖé nǔ tín bó nyí ama nǔgbó a jí. Baba hwɛndo ma bú, mǐ mɔ ɖɔ mɛ jɛ súnnu glegbenu wɛ mǐ nɔ nyí, súnnu glegbenu. Bɔ nyɔ̌nu ɔ́ nɔ nyí nyɔ̌nu xwési. Mɔ̌ wɛ céɖécéɖé. Bɔ a ɖǒ xwe ɖé ǎ bɔ súnnu glegbenu bó nyí ɖésú ɔ́, é ka jɛ hwihwe dó hwi súnnu ɔ́ jí. Azěhɛnnɔ lɛ́ɛ ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn te nú mɛ wɛ a kabǐ azɔn? Azěhɛnnɔ ɖó te. Nǔ e mɛ e ma ná gbɔn ayǐgúngbɔn lɔ nɔ zɔ́n bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn nɔ cí mɔ̌. É wú wɛ zɔ́n bɔ gěgé gěgé toví tosi lɛ́ɛ tɔn yě nɔ ɖɔ éo, atín towe a nɔ ja nú mɛ ɔ́, atín towe a nɔ da nú mɛ ɔ́, nyɛ súnnu ba bɔ nyɛ ná da nú mɛ abǐ ná ja atín ɔ́ nú mɛ ɔ́, do wɛ nɔ ba ná bó nɔ kpɔ́n. Ɖɔ azɔn e jɛ wɛ zǐnsú ɖe ɔ́, é pɛ́pɛ́ jɛ ɛ jɛ́n sagbo ka ɖe a? É wú wɛ zɔ́n baba hwɛndo ma bú ɔ́, un kún nɔ sɔ́ nǔɖé ya tɛ jí bó nɔ sa ǎ. A wá baba hwɛndo ma bú gɔ́n din bɔ éo savon d'essence ba ne bɔ è nɔ yi xɔ kpowun. Éo alɔkɛ́ ba ne nɔ sa bó ɖě ɖo agba ce sá. Nǔ e ɖo gbigbo we wɛ ɔ́, é sín nǔ wɛ baba hwɛndo ma bú nɔ wa nú mɛ. Consultation jí wɛ kɔn bɛ́ sín. A kan nǔ ɔ́ jɛ́n wɛ a tunwun ɖɔ nǔ lě wɛ ɖo we wɛ, bó ka gosín fí lě. Nǔ lě wɛ ka hɛn ná zǐn d'é jí. Ó vlafo din nyɛ wɛ wá din bɔ nǔ vo wɛ hwɛ kan nú nyɛ, bó sa vɔ̌ énɛ́. Mɛ ɖěvo wá, é má nyí nǔ ɖokpó ɔ́ pɛ́ wɛ. Gbeɖé gbeɖé gbeɖé, problème yětɔn vo wɛ. É wú wɛ zɔ́n bɔ yě nɔ xɔ aɖǐ ɔ́ kpiɖiɖiɖi bó nɔ zán. Bɔ é sì yi wa azɔ̌ nú mɛ ɖokpó géé ɖ'é mɛ, é sì wa azɔ̌ nú mɛ we géé, é nyí nǔwatɔ́ sín hwɛ ǎ. Énɛ́ ɔ́ wú wɛ zɔ́n baba hwɛndo ma bú, un nɔ gú nǔɖé bó nɔ sɔ́ nyi atɛ jí bó nɔ sa ǎ. Akwɛ́ wɛ nɔ gba dó nú we. Éo, azɔ̌ e wa wɛ a ɖe, azɔ̌ ɔ́ nɔ yi nukɔn ǎ. Éo, hwɛ nɔ mɔ nǔɖé bó nɔ kpé bó nɔ wa, a mɔ vǐ ji, a nɔ mɔ asi bó da ǎ. Étɛ́ ka sɔ́ ali ɔ́ mɔ̌? Azɔn bú do, é wɛ ba jǒnɔ we. Bónú a wá baba hwɛndo ma bú gɔ́n, abǐ a ylɔ́ mì wɛ nyɔ́, consultation jí wɛ mǐ nɔ bɛ́ sín. Bɔ mǐ bló consultation ná tunwun ɖɔ nǔ lě wɛ zɔ́n nǔ ɔ́ hwɛ̌. Consultation ɔ́ mǐ ɖɔ tawun fa dó nǔ énɛ́ fa fa. Agǔmaga ɔ́, é wɛ è nɔ dlɛ́n bó nɔ kan. Bɔ mǐ ná tínmɛ ɖɔ nǔ lě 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 wɛ. É kɔn nɔ wá gɔ̌n ce bɔ éo, ntɛ́ jí a ka kan dó? Baba hwɛndo ma bú nɔ kan mɔ̌ byɔ́ ǎ. Ée nyɛ kan ɔ́ ná ɖɔ nú we ɖɔ mɔ̌ lě bó mɔ̌ lě, bó ná tínmɛ nú we káká yi ɖó bɔ é má nyí mɔ̌ ǎ, ɖɔ é kún nyí mɔ̌ ó. Bɔ ná ɖɔ nú we ɖɔ azɔ̌ lě azɔ̌ lě wɛ mǐ ná wa. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ hwi jló ná bló cɛ hǔn, a ɖó fí ɖěbǔ hǔn ɖó bí te, bó bló cɛ, bó kpɔ́n nú 2 semaines. Má nyí mɔ̌ ǎ. É jló we bɔ a tɛ́n baba hwɛndo ma bú kpɔ́n, xúxú alǒkan 97 93 11 77. Un ɖɔ 97 93 11 77. Ɖěvo nyí 60 17 08 01. Un ɖɔ 60 17 08 01. Un ɖo Glo Jisúkpá ɖo Château Jaune axɔ́sú tɔn sín vɔ̌n mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, énɛ́, baba mǐtɔn hwɛndo ma bú, fá kpligidi ɔ́ wɛ mɛɖaxó ɔ́ nɔ kan. É ɖɔ a wǎ émí gɔ́n jɛ́n wɛ bónú nǔɖé jɛ́n dó gɛdɛ we, bónú mì sɔ́ agǔmaga ɔ́ bó sɔ́ zín ɖ'ayǐ, bɔ alixo wɛ sú dó we, wǎn gbɛ́, a mɔ vǐ bó ji ǎ. Éeǒ, hwɛ déposer dossier towe ɖó fí ɖé ɔ́, mɛɖé nɔ yí ǎ. Étɛ́ ka mɔ̌ zɔ́n wɛ? Agǔmaga fá ɔ́, é wɛ mi lɛ́ɛ nɔ sɔ́ ɖ'ayǐ. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi dó mɔ̌ nú mɛɖaxó ɔ́, bó ka kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé, Nǔwatɔ́ kpligidi wɛ a jí. Alǒkan e jí mi mɔ mɛɖaxó ɔ́ ɖe: 97 93 11 77. Mi ɖɔ 97 93 11 77, kabǐ mi xúxú 60 17 08 01. Mi ɖɔ 60 17 08 01. Dako Éloge, é wɛ yí mi. Bɔ ali ma nyí ɖokpó, Romaric, wǒ kábli kwéjí ɔ́, nǎ ɖɔ nú dɔkunnɔ ɖɔ mǐ ná sɔ́ égbé tɔn mlɔ́ ɖó fínɛ́. É ɖabɔ, dɔkunnɔ. É ɖabɔ.